Naimbag na bigat yubing, siyak ni Princesita and Lokyao. May isang staff the Urdaneta City Public Library. At istorya kada kayubing, ti pamagat na kat, apay nga napait ti pariya. Dungag kayuwen, apay nga napait ti pariya. Nalaeng ka nagagat ngagmula tinaduma-duma anateng ni Maria. May saiso na nga, simple nga babae. Nagbabayan ka nagnanad lang ijay balayda. Naawan to brand nagmulmulay so na ijay arubayan da. Nakaskas daw nga awan iti agar-aram kanya na kat adamat iti itsora na. Nagagat, nasaya to gali na kan may isa nga simple nga babae isuna. Isa nga aldaw manarimaan nga kakaraid ni Maria kat adat ti dimigas jay balayda a lalaki. Kaya natin makimamu kanya na jay karubada nga agapo iti syudad. Agbabakasyon ni suna ijay lugar da. Dayta a lalaki kat napintas ti takder na. Natayag, mayat ti kolor ti kodel na. Saan nga napudaw, saan met nga nangisit. Naisam iti matmata na, kat natangos ti agong na. Iti basit nga pagsasao, adda iti itsarana dayta a lalaki. Mabalin ka di makimamu kanya, anya iti nadayaw anagan mo kadi. Siyak ni Jason, agbakasyonak dito'y lugaryo. Nagapuak iti Manila. Paspasyarek dagiti kasinsing ko di tabatog ti balayo. Iso dayta iti pagtultuloyak iti panagbakasyon ko dito'y. Ni Maria mababaen, nakadumog lang isuna, ngam gaputa na saet ni Jason, nga mamamu isuna, ibaga namat lang dayjay naganan. Nagamamuda, ket nanipodi din, nagbalindan nga nasayat nga agayam. Limabas iti nasaro kamay sa bulan, nagpudnoy iti ayat ni Jason kini Maria. Ket gaputa adamat ti marikna ni Maria kini Jason, intad na tinasamit nga wen na. Ket nagbalinda nga agnobyo ken nagnobya. Ngimiti bimayag basit, nadlaw ni Maria nga kaslalim mamis iti trato ni Jason kanyana. Dakkel iti simabalyan na. Kanayon pa nga dati katinawag na ti cellphone. Kanayon nga napudot iti ulo na kat malaawan na pay ni Maria. Nagbalin nga naliday ni Maria, san nga bumayag manmanong agpakita ni Jason kanyana. Naamuan na iti kasinsin ni Jason nga agsobre ni Suna ijay Manila. Binagaan na ni Maria nga saanan mang namnama nga agsobli ni Jason taadamat gayan iti sabalin na ijay Manila. Nasaktan ni Maria, kasla saan maawat nga niloko isuna ni Jason. Iso ti umuna nga inayayat na nga niloko lang isuna ni Jason. Iti dayta nga napasamak iti inaramid ni Maria kat nagmula-mula isuna iti natnateng. Tapno maawan iti panunot na ni Jason. Ngam saan latta nga malipatan ni Suna. Nakaro ti ipikto ti dayta napasamak kini Maria. Kanayon nga agsangsangit, naliday, saan nga makatungtong ken kanayon nga agmaymaysa isuna. Nagbalin na nagkapsot isuna. Naglabas iti aldaw, saan damatan makita ni Maria. Ngam, iti panakawan na, adda nagtubo ijay hardin, na nga maysa amula nga agkalkalagkat, ket adda iti nagporibat-bat ti kudel abunga na. Idi alanda dagijay tattao napait iti raman na dayta abunga. Ket gapu iti damag-damag dayta mula ket pinanaganan da iti pareya. Kunada dagiti karuba ni Maria iso dayta iti pangiladawan iti riknana idi nilukuken na awan ni Jason kanyana. Napait iti riknana. Nakita da ni Maria nga kasjay ti riknana sakbay nga naawan isuna. Iso nga mamati da nga iso nagtubo dayta nga mula tapno malagip da ni Maria uray awan isunan.